Tere tulemast vaatama meie uut videot. Tšau! Tšau! Ennem kui üldse hakkame rääkima, mida ja kus me täna püüame, siis ma soovin tänada sind seal teisel pool ekraani, sest sa oled nagu jõhkralt kõva vana, sest ma eelmises videos tegin üleskutse, et meie suurima laikide arvuga video ehk siis 303 laiki sai ületatud 48 tunniga, nagu mida hekkina. See on nagu nii kõva tulemus, et see tõmbab motivatsiooni niimoodi üles, et me tulime nagu kohe järgmine päev kalale, et toota teile uut materjali. Nii et kui tahate, et videosid tuleks, siis laikige neid videosid nagu puruks. Ja kui ma ausalt ütlen, siis kui see 300 sai ületatud, siis ma olin nii õnnelik, et tead, hüppa või pommi. Ja. Aga tänasest päevast siis, et täna ei ole üksi, täna on Taavi ja Kevin ja oleme Heigilt rottisime paadi ja Heigilt rottisime ka koha, kus püüda. Ehk siis tulime siia metsade ja mägede vahele, leidsime sellise järve nagu Vesijärvi lahti külje all. Ja Heiki rääkis, et siit tuleb kõvasti koha. Ja siin me oleme. Tänane plaan on trollida, ehk siis vedada vooblereid järel. Ja kui trollimisega ei tule, siis jälgime vähe kajaloodi, vaatame, kus põhjas on kaari ja siis proovime ka tsigitada. Ahven koha on nagu põhieesmärk, aga nagu te teate meid, et kui ikka seda ei tule, küll me siis kalda äärde läheme seda augi ka otsima. Ja siis, kuna järved ei ole meie kõige tugevam külg, siis lihtne ei saa meil olema, sest me oleme enamus merevennad. Merevennad, jah. Merest me leiame selle kala üles, järvega on teine teema. Aga me oleme siin käinud, ma ei tea, kas Kevin, millal sa käisid aasta, 2 tagasi? Aasta tagasi käisime, siis oli Heiki, Ülo, mina ja Kevin. Kevin sikutas kõige rohkem koha. Jah. Aga seda keegi ei mäleta. Ja siis vaatame siis, kas ta seekord ka staaritseb või siis 11 tükki oli. 11 koha. Või siis oli algaja õnn. Ma arvan, et see algaja õnn on ikka see. Et ilm on meil täna suurepärane. Et mis meil on siis? Kell on mingi räme palju, 11. Meil olid hommikul tehnilised probleemid. Me ei saanud paadil kärutulesid põlema. Niimoodi sõita ei tohi, siis me käisime hommikul garaaži all, võtsime kõik pudinad lahti, panime uued pistikud. Ja siis ajasime Heikiga üles, sest me ise ei osanud seda elektrisüsteemi teha. Nii et thanks Heiki paadi eest ja siis garaažiteenuste eest. Nii et kui me kala saame täna, siis täna on selline päev, kus me kõiki kalu küll tagasi ei lase. Et need, mis on mõõdus kohad, siis need me võtame ära ja paneme pintslisse. Ja viimase video all, ma ei mäleta, kes see oli Rivo või kes see oli, seal kommenteeris, et teile vist kala üldse ei meeldi, et teil on kalast isu täis. Et kui täna kala saame, siis võtame välja ja kalast teeme süüa. Ja täna me kala saame. Peab saama. Davai, Kevin. Davai. Let's go. Hakkame siis algusest pihta, et millega me püüame. Ridvaks on mul tavaline haugiritv, millega ma tavaliselt loobin haugi, sest ma ei tea, mul ei ole mingit trollimislanti, seda ritva, et see käib ka. Ja Revo piist ketas. No see on täiesti piist, hind on ka piist. Suht normaalne, jah, Abu Garcia. Hind on piist ja ketas on ise ka piist. Ja hoolduse hinnad on piistid ja kõik on piist. Selle siis Saksa
Bike Edition Ritv. Mingisugune, mis ta on? 240. No 2, ma arvan 220. No, 220. Ja testiga 40-120. Ja siis ei olegi fluorokarbon tross ja igaks juhuks, sest siin on haugi ka ja siis otsa läheb Rapala Tail Dancer. Lähen kohe ergsates toonides peale, sest ma vaatasin, et siin teised võtavad vähe loomulikumaid värve. Ja siis, mis siin Kevinile otsa läheb, siis Kevinil on ka Rapala natukene rahulikumates toonides hõbedast ja sinist natuke orantsi. Ja Ridvaks on Heiki mingisugune Beastmaster kaigas, mis on tegelikult tal jigiritv, aga kuna me võtsime esimese, mis kätte juhtus, siis sai see no. Et täna on selline päev, kus oleme graafikust maas ja aega on vähe, siis püüame sellega, mis on ja ei hakka siin väga midagi timmima. No nii, mina siis püüan Heiki Ridvaga, sest ma olin nii mugav vana ja unustasin ära, et viimasest augipüügist ma jätsin kõik oma varustuse sinna Maarjo töökotta ja kuna ta läks ära oma suvilasse nädalavahetuseks, siis ma ei saanudki nüüd kätte. Nii et ühesõnaga, täna ma olen laenatud asjadega, mis reeglina toovad head kala. Et Ridvaks on siis tema, ma ei teagi, mis asi see on, et natuke hea on niimoodi öelda, et Ridvaks on, aga no ühesõnaga augiritv ja Abugarsi ja Revo Beast, samasugune nagu Mihklil. Ja otsa tuleb selline, kaldun arvama, et Rabala, on küll Rabala, jah. Ja see on ikka nimed, mingi räpp ta on igatahes. Et ühesõnaga kiire mänguga selline vedamise lant. Aga Mihkel viib meid nüüd siia selle juti peale, kus nad siin kõik lasevad edasi-tagasi. Näha on, et neil on ridvad järel ja vaatame. Võib-olla mingi hetke pärast on meil juba kala. Siis laenupaadiga on veel see asi hea, et kui sa võtad selle plotteri lahti, siis sa näed neid vanu jooni, et siis ei peagi nagu küsima, et kus need head kalakohad on, siis sa näed siit ära vaata, kus on käidud nagu rohkem ja vähem ja kus ei ole üldse käidud, et siis see on nagu väike lifehack, et laenate kellegi eest paati, siis tõmbate kaardi lahti, näete kohe ära, kus need kalakohad on, et vahet pole, mis teile räägitakse. Ja elu on nii palju õpetanud, et päikesekaitsevahend on alati kaasas. Või noh, vähemalt täna. Et viskab selle peale, et ilmateade muidugi lubas peale 12.1 lubas pilvist ilma, aga ilmateadet ma enam ei usu. Parem panna kohe see mögin näkku ja kaitsen ennast kohe, sest siin vee peale võtab see ikka jube äkki see päike, et nalja pole. Nii et määri sisse. Ova, päeva esimene kala. Ei ole väga väike. Väga väike ei ole, jah. Normaalne ahunn. Järve ahvel. Tõhna. Ma ei tea, mis ta võib olla siis 20. Siit ei saa mõõta, siin nii palju asju peal. Ma ütlen, umbes. Näe, 20 natuke peal. 25 tuleb ikka ära. Ma ei tea, vaata sihiks sinna 30 kanti. Aga Essa. Essa, jah. Ja tuli nii vaikselt, ma ei saanud aru. No ja me tulime vaikselt siit mööda kallast, trollisime ja siis me vaatasime, kui ajalood joonistas siuksed kalaparve, siis me mõtlesime, proovime siis igitada siin. Ja näed on, aga no ei ole päris see ei ole nagu, mis ta võiks olla. Nii, esimene tunnike on jollerdatud ja vedasime siin alguses mingi sirge, mida mõtlesime, et Heiki ei ole seal nagu jutti vedanud, et tõmbasime ise sinna juti maha, et äkki teeme pauku uut moodi ja
aga ei tulnud sealt kala ja siis leidsime mingi koha, kus oli päris suured parved olid põhjas ja tõmbasime sealt üle, ühtegi kala meil otsa ei saanud, aga siis võtsime vedamislandid välja ja viskasime higid sisse, ma veits koolitasin Kevinit, et kuidas asi käib ja sain ise ühe ahvena, aga no siin on mingid kala siin on, aga väga näljane ta ei ole. Et võtame oma hiigeridvad välja ja paneme jälle järgi lohisema ja läheme nüüd seekord sellisesse kohta, mida Heiki soovitas. Ehk siis vana hea tuttav koht, et vaatame, kas see siis nagu päriselt ka toob kala. Tahtsid välja tõsta teda kohe? Läks ära või? Jaa, läks ära. See oli päris suur. Oli või? Ei, ta ei olnud väga suur. Ei, see oli raske. No raske oli sellepärast, et paat vedas. Ühesõnaga, ma jõudsin kahva võtta ja Kevin lasi kala ära. Ai. Tõsta ei tohi niimoodi. Jäta nöör alati. Ja ma sain selle tunde kätte. Said kätte? Jah. Oli hea tunne või? On aru saada küll, millal on kala ja millal on rohi. Jah. Muidugi mul kui kalamehel ei ole üldse kahju, et Kevinil see kala ära läks, sest see oli koha ja see oli suurem kui see minu ahven, nii et ma juhin. Kevin, õpi kala püüdma. Noh, meie kõige noorem kangelane suutis teise koha ära kobistada. Et põhimõtteliselt mõlemad läksid ära sellepärast, et korraks lasi lõdvaks. Kuidas kommenteerid? Tegi ajal juhtub. Nõnda, 3 tundi vee peal oldud ja paati on tulnud 1 ahven. Aga oleme saanud targemaks, et oleme siin käinud vähe sügavamal ja madalamal ja need kohad, kus me muidu oleme saanud 3 meetri pealt seda kala, siis hetkel seal ei ole. Et see on see merekaabel vist või? Mingi kaigas mulle. Kaigas. Ja nüüd on paistab, et see kala on siukse 5, 6, 7 meetri peal, et otsime sellisest sügavusest, et siin joonistab kalaparvi asju ja suuremat, väiksemat kala. Ja eks me selle mingisuguse räime siia paati ikka rebime. Ja meie jutusaade jätkub. Et kala meil näidata ei ole, siis ma näitan enda lõusta ja räägin teile juttu. Et tunnid on möödunud ja ma ei tea, mitu kilomeetrit me oleme täna maha trollinud, aga seda kala ei ole. Muidugi ilmselt suur põhjus on selles ka, et see ajavahemik, kus me pole ühtegi kontakti saanud, on päeval, ma ei tea, kella 12:30 kuni, mis nüüd on siis, 4. Et see kõige kuumem aeg ja päike ei alasta, see ikka on rämedalt praev ja ma arvan, et eks selles on see probleem, et keskpäev ja kala ei võta, et hoiame sõrmed ristis, et nagu kohe hakkaks sööma, sest õhtul ju ometi peaks hakkama sööma. Kuidas see jälle ära läks? Ei ole, on otsas. Ei ole? Kuidas see jälle? Nööri sisse laseb või? Kurat oli kala raudselt? Minust oli ka kala nagu. Ega see nöör ei sikuta, kui nöörid on ristis, siis nööri ei sikuta niimoodi. Oh my god. Püsti tõusmise aeg sa lased lõdvaks, ma näen mitu korda. 3 on kohtuseadus ja 3 kala on meil ära läinud. Et see mingi error on, et kui see kala tuleb ja siis Kevi võtab ridva ja siis see hetk, kui ta tõuseb püsti selle, siis läheb korraks lõdvaks ja siis kala pääseb ära. Kuidagi müst, aga sest paat ju liigub edasi, et tegelikult peaks mingi tõmme ikka olema, aga seekord niimoodi.
maailma suurim kohale. Kas seda me nüüd tulime siia 6 tundi jutti ootama või? Kõrralik noa pea. Oh my god. No aga ikkagi koha. Jah? Oba. Ainuke mees, kes on koha paatis. Oota, ma teen lähivõtte käes. Tee lähivõtte. Kõik mõlemad konksud ilusti kinni. Terava kala ka ju. Nüüd hakkab sööma. Me pidime ju roua äärde minema. Oota ära või? Ai. Vaba. See kasvab nüüd hästi suureks. Vaadake mu sõrmi ka. Vorsti sõrmed, vaata. Kui päev otsa oled lolli mänginud või tähendab nullitanud, siis õhtuks võtab lollitama küll. Hops. Nukid läksid. Ja kuna selle koha ja ahvenaga on nii, nagu täpselt sellega on täna olnud, siis me tulime roua äärde ja tambime haugi. Ja siis võtsime siin eesmärgiks testida neid rustikalante. Võtame, kus need kadusid. Üks on seal. Oi, näidata ka. Üks on seal. Siin on üks. Teine on siin. Ja lant on juba kare. Haugid nosivad, aga siit kuppude vahelt võtsime ja raiped ei jää kinni. Aga seal on nii vähe ruumi, et testime edasi. Neid nolkusid siin ikka on, jah. Üks moment jääb siuke lidukas eest. Ta vend viskab juba sinna roua äärde niimoodi. Asi. Nägid? Ei näinud. Näe, tuleb veel. On, jah? 2 korda nodis. Pani. Kohve pani. Küll, mingi nalk. Arvada. Suurest kalast tuleb ju normaalne jälg ka. Said lahti või? Kaheks vaatasin mingi spinner. Kohe läks minema. Mis siis on? Siis on lendu või? Jälle või? Jah. See on haug. See on haug, jah. Videohaugi ka. Mul just kaamera käib või? Käib. Oh, ära läks. Kuidas see küll nii juhtus? Oh my god. Me ei saanudki pilti ega videot ega. Video sai, pilti ei saanud. Oleks saanud poseerimispildi. Facebooki profiilikas. Nõnda. Õhtu tuli märkamatult kätte ja kõik, mis me täna plaanisime, kõik läks tuksi. Esiteks, kell on 9 läbi. Me peaks olema juba kodus, hakkama valmistama jalgpalli vaatamiseks. Aga me oleme endiselt siin, sest kõik, mida me täna nagu plaanisime, me plaanisime püüda nagu ahvenat ja koha, trollida ja ei tulnud midagi välja. Et nagu lihtsalt... Ma arvan, et me jäime natuke hiljaks selle peale tulemisega ja me olime selle kõige pikema aja nullitasime selle päikselise kuumaga. Jah, eks see ilmselt sinna nahka läks ja püüdsime uusi kohti ja neid vanu tuntud kohti ja kõiki kohti püüdsime. Põhimõtteliselt peaaegu terve järve kündsime läbi ja ei tulnud seda kala. Ja siis lõpuks mõtlesime, et päris nagu nulliga ei taha ka koju minna, siis läksime roua äärde ja tõmbasime vähe haugi. Proovisime neid rustikalante. Neid. Ja
nendega sai palju nalja. Neid loopisime kuppude vahele ja võtte saime väga palju. Ja võtte oli palju, aga no kinni ei jäänud. Ja siis töö käigus juhtus selline asi ka. See on muidugi oma viga. Väikesugune ekstaas oli nii suur, et Taavi viskas selle kogemata vastu paati puruks. Okei, seda ei saa nagu tootmise süüks panna ja, et ükski lant ei ole ette nähtud vastu metallpaati täie jõuga viskamiseks. Ja siis, mis meil lõpusaldoks jäi? Mina sain ühe ahvena. Mina sain ühe koha, paati, nagu te nägite videost. Ja augipulkasid, paati ei tõstnud, aga vee kohal läks ära ja... Sellega said haigelt võtte said, aga kinni ei jäänud, sest kuppude vahel seal oli siuke nii tihe, et seal väga ei tulnud läbi. Ja siis Kevin vist jäi nulli, aga Kevinil oli kõige rohkem võtte trollides ja... Aga kuna töövõtted ei ole veel nii selged, siis kui sa lased Ridva ja Tamiili või selle nööri lõdvaks, siis koha võib ära minna. Et mis sul oli 3-4? 4 koha. 4 koha. 4 läks ära. Aga ei, järgmine läheb paremini. Ja siis, mis veel nagu, mille üle mul on hea meel, see, et Kevin õppis landi loopimise ära, et ei läinudki kaua aega, mingisugune 10-15 minti ja siis juba hakkas vaatama, siis vaatasin, et viskas juba roo äärde ja kõik oli nagu mingis voks, nii et mukid. Tubli poiss, jah. Ja ei olnud selline päev, et sõitsime mingi, mis me sõitsime 1,5 tundi siia ja siis kõik see garaažiaskar hommikul ja seda nagu ei olnud eilses plaanis sees. Aga mingit kala saime ja päev oli ilus ja ilmselt sai päikest ka nii palju, et nagu küll. Mina omalt poolt seda, et ütleme nii, et järved ei ole veel meie teema. Järvedega on vähe teistmoodi, et järve peab tundma ja teadma, kuhu lähed, et kui on ikka selline suur järv nagu Vesijärvi, et see on nagu vaatad seda kaarti ja proovisime, Mihkel vaatas ka seal neid sügavuskaarte, oleme higitame seal, ei ole kala. Ma arvan, et see oli ikka päevas kinni, et tegelikult me oleme suht head. Me ei pea ennast professionaalideks, me oleme lihtsalt asja armastajatega. Aga täna ei olnud lihtsalt tuul õigelt poolt ja päike ei vastanud õige kõrgusega, et kala ei söönud. Selle vastu me ei saa, nii et järgmine kord teeme paremini. Thanks, et vaatasid video lõpuni ja lisainfoks nii palju, et kuna see 300+ laiki tuli täis eelmisele videole, kui sa ei ole veel eelmist videot vaadanud, siis vaata kohe. Ja siis see tähendab seda, et mina tulen juulikuus Eestisse kala püüdma. Ja siis ma teen kõik endast oleneva, et ma saaksin Heiki ja Taaviga kaasa. Mul plaanis on, aga me ei tea täpselt, kas ühel ajal satume, aga kindlasti, kui Eestis olen, siis teeme ka ühe püügi. Aga mida me püüame, seda nüüd ei oskagi veel nagu... Seda on vara lubada. Vara lubada, jah. Nagu tänane päevgi näitas, siis me tahame püüda koha, aga lõpuks püüame ikka hoogi, nii et selline see elu on. Aga olge terved ja tšau! Tšau! Kellega rätikut on üldse? Ei.